Jai Masih, Isor laga naam loi kene sob manu ke salam di ase de. Ami khan etia biswas karne bishi important laga kotha ekta share kuri dibo. Ami biswas kore, Isor he ami khan sob ke asis dibo. Etu karne bhal pora huni thakibi de. Jeremiah 29:11 tu koi dishe, ami tu apuni khan laga bhalai karne bhabona rakhi ase de. Etu hoile tu apni khan logote noksan punchai dibole etu nahoi. Kintu apuni khan laga future bhalai karne eneka Isor he koi dishe. Etu karne etu kotha tu hoile tu biswasi khan laga life te bishi popular na. Specially jitia ami khan bishi du akha nathaka nisna ekta hoi jai. Ami khan ke comfort kuri diye, ami khan ke shanti diye, ami khan laga biswas tu masbut kuri diye. Isor tu ami khan ke mati kena rakha tu hoile tu misa misi karne nohoi, ekta asis dibole nimite ase. Hoile bi etu laga matlab hoile tu ami khan laga life tu easy hoi jabo etu nohoi. Ami khan jai kena asis pabole nimite ami khan laga life te trials, temptation, failure, dukh kisim kisim sob thaki ase. Enaka laga situation sob te Isor ke biswas kuri jai kene he ami khan asis tu receive kuribole etu Isor laga icha ase de. Ami bacha thaka time te pora ami khan laga baba tu ami khan ke chari kene jai jaise. Dada, didi, boini khan sob bi sati nijor laga ghor settlement hoi jaise. Ami tu ama logote thaki na. Hoile bi ami jitia ami laga Bible studies karne jai jaise, etu time te ama bi ami khan ke chari kene jai jaise. Ami study tu complete hoi kena aha piche te ami ekla thakibole lage ho jana. Eneka la time eta ami logote buji jaise. Etu piche te ami laga life te bishi burdens na hoile bi challenges khan ahibole shuru na. Ketiaba tu khabole pibole bi nathaki jai re. Chinta lagi jai. Kot anibo, kineka bisaribo na? Ami kam nakura bishi din hoi ja karne, ami karne kam bi pabole tan. Manu bi kam te ami ke invite kura bi bishi komti eneka na. Ami shikar jai. Rati te 9, 10, 11, 12 tat hoile bi ekla shikar jai thakibo. Isor para ami ke bless kuri dise koile tu, etu ani kene ami laga life tu chuli kene thake. Jawan chukra chukri ekjon laga life tu eman burden thaka tu bishi komti thake de. Family te kiman dukh pai thakile bi, baba ama tu etu sa thaka karne, bacha khan tu ekdom sapna nisna khushi pora thake. Ami bi etu khan sai kene eneka hobole mon jai. Hoile bi jitia ami laga life te responsible tu ahi jaise, ami Isor logote koi thake, "Aya Isor, eta bishi joldi ase o." Baba ama laga bhabana eta ami laga mon te ahibole na. Ami ke bi jawan laga life te khushi hobole dibi na, koi kene moi Isor logote mangi thake. Kintu Isor tu sob jani kene di ase to. Isor he jani kene hobole di ase. Teneka hole tu ekdin ami laga life testimony tu dunia ke koi kene he, ami nisna dukh pai kene thaka manu khan ke bi Jisu laga morom tu bujibole pabole nimite etu ami laga life te di kene ase to. Ami etu biswas kure. Etu karne biswasi manu laga life te eneka trials, temptation, burdens tu kisim kisim, alag alag sob manu laga life te rakhe de. Ami khan bishi dukh pa laga, problems bishi hoi ja laga eneka time punche. Dunia tu ami khan ke understanding, ami khan ke buji kene morom hohai kuri dia tu na hoi kene, ulta ami khan ke judge kuribo, ami khan ke sorom khilabo, ami khan ke galibo, eneka la time bi punche. Etu time te ami khan laga dukh khan loi kene kon ke bi kobole manu nathaki jai re. Hoile bi ami khan ekjon manu dikhi pai, etu ase Jisu Krista. Tai tu ami khan laga kotha hunibole, ami khan laga dukh tu sai dibole tayar thake. Ami khan jitia jai kene Jisu Krista logote kobo, tai ami khan ke hohai kure, ami khan ke shanti diye, ami khan ke modot diye. Etu karne Jisu tu koi kena ase to, "Oh, apni khan laga life te bishi burdens thakibo de. Hoile bi moi apni khan ke nacharibo, apni khan logote thakibo." Jisu laga promise tu ketia bi misa nohoi de. Ami khan laga life te eneka laga dukh thake ho, Hoile bi ami khan Jisu logote shanti pabo lage. Etu hi ase de. Aji kunba manu bhabana kuri thakibo pare. Iman din try kuri ase, mangi ase, hoile bi pa nai, eneka na. Hoile bi time lagi jai de. Etu karne biswas rakhi thakibi. Na hoile bi aji kunba manu na, ami ki mangi Isor tu ami ke etu bless kuri de. Ekta bi nadia eneka nai de, koi kena koi thakibo pare de. Hoile bi apuni ki paise etu tu puncha nai. Jodi Isor tu apuni laga prarthana answer na kuri hoi jaise koile tu, apuni bia na pabo la. Biswas komjor na hobo la. Na hoile bi apuni biswas te jabole tayar ase. Etu kotha hi important ase de. Etu karne ami khan Jisu logote biswas rakhibo lage. Apuni eman din mehnat kuri kene, mangi kene, etia bi napai kene thaki ase. Tate biswas komjor na hobi. Hoile bi apuni laga biswas prarthana tu aru deep deep te jabi de. Kile mane ami khan jane, Isor tu eta purpose karne ami khan ke mati kene rakhi ase de. Ami khan dunia te etu pabo napabo etu laga faida nahoi. Hoile bi ji hoi thakile bi ami khan sas loa thaka tab tu ami khan laga biswas aru prarthana tu loi jai kene Jisu logote log kuribo etu he ase de. Finally, ami Isor logote mange, Isor he sob manu ke asis dibole nimite. Teneka hole Pobitro Atma he hohai kuri dibo. Keneka Jisu logote jabo lagibo, keneka Isor logote mangibo lagibo, keneka Jisu logote biswas rakhibo lagibo, na hoile bi keneka Jisu logote relationship tu build up kuri kene thakibo lagibo. Teneka hole Isor logote hosa shanti aru notun jivan tu pabo. Ami khan tu bhabana kuri thake, asani pora asis tu pabo naki eneka na. Hoile bi Isor laga manzur tu etu nahoi. Isor tu tai laga manzur ase, ami khan laga life te failure bi thakibo. Mon bhanga bhangi laga time, confusion laga time. Kintu eneka laga din sob te Isor logote biswas rakhi kene asis pabole etu he ase de. Ami khan dunia te ki receive kure, etu he important nahoi. Hoile bi hostel to ase, ami khan laga mon te shanti thaki kene he sorgo te ja, etu he ase. May God bless you all and stay blessed always.